Governu apoiu millaun 2.5 ba Rejiaun Autonomia Madeira Portugal, hodi suporta rekuperasaun ba estragu husi inséndiu ne'ebé akontese iha illa refere. Tersa-feira ne'e, Governu liuhusi sorumutu Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun Governu ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi fó doasaun ida ho montante millaun 2.5 ba Rejiaun Autónoma Madeira ne'ebé hetan inséndiu hodi estraga illa Madeira. Portantu, inséndiu ne'e akontese iha loron 14 fulan Agostu tinan 2024, hahú iha munisípiu Ribeira Brava, ne'ebé da'et ho lalais ba munisípiu Câmara de Lobos, Ponta do Sol no Santana. No husi akontesimentu ne'e konsege estraga área floresta ektare 9000 resin, ne'ebé kobre área ida liu pursentu 14 husi área floresta illa nian. Nune'e Governu Repúblika Timor-Leste iha espíritu solidariedade no kompromisu ho kooperasaun entre povu sira, hato'o apoiu ba povu maun-alin portugés, liuliu ba populasaun illa Madeira, liuhusi doasaun ida-ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.